yanlışlıkla dedik arkadaşlar. Ana menüye döneceğiz. Kaydetmeden ana menüye döneceğiz. Çünkü normal mod diyecektim ben. Bu size öğretici olmadan normal moda yöneliyor. Bunları göstereceğim size tekrar. Oyunu etmeden menüye dönmeyi seçiyoruz. Etmeden menüye. Etmeden menüye dönüp tıklıyoruz. Yine onu seçiyorsunuz ve normal modu seçiyorsunuz arkadaşlar. Kamera ismi de 2018 burada başlıyor. Burası şu an gösteriş amaçlı filan. Burada işte. Burada araba var. Burada arkadaşlar. Beğenmeyi kullanacağız. Ben Audi biraz karıştırmışım bunları. Hızlanma testi İnternet kafenin üstündeki gibi değil. Şimdi oyunumuzda bu da tekrarları dönüyoruz. İlk dışarıda alalım işte. Telefon var. Dışarıda alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Kabul ediyorum. Şimdi araba geliyor. Bırak bekleyelim. Bir sonra arabanın durumları. Araba geliyor. Yapalım.
dakika oldu ya. Devam edelim. Trenle geliyorum. Hızlıdan neler istediğine bakıyorum. Araç bizden yamalıklı tren istiyor. Bir de tren istiyor. Bakın. Bir dakika. Hava da bir istiyor. Hani tren balık istiyor. Tren balık. Ini siang banget dalam. Dan belum
Wow.